ke tla bona hore na e fela ke tla hle ke le wena qetellong kapa ke ntse ke phumula pere fela. Mohlompheng mohlopisi e moholo yena ke Morula Qhoa, mme ebile ke setsebi sa bophatlalatsi ba ditaba tsa dipolotiki tsa Lesotho. Ke hore fela Ntate Teanye a tle a kene re tsebe ho bona hore na re ya kae. Wa bothabothe ya hlantate ho ya jwang? Ya tate. Ke la bone ka jeno. Magazine a beke. Hai, ntate ke re hai e ka nna ya ba mongapego ntsa tla ha ke na bonnete ntle le haeba ditšhintšhibili di ile tsa mohlola. Bala inela di diaparo. Wo thoko eno e boima haholo. Ya tate. Jale ke hai ge ke mathebelo ka nare ke bonena ke etsa jwang. Ya ntate o khole. O dula ke katso. Tate. Masa o bona ho bonagala e ka nna ya tsholoa a botho o sheba kwana le kwana empa ha ke lahlela mahlo pejana mane mo mahlo a ka fellang hona teng ke bona le hlakile o jwang ka moo ka botabothe. Mira titi ha ke sheba mona titi mane jule nalundana ka fela ka lehia mane le bakunyana wa bona hore a ntonyana fela mona ke lo weng ke moya o mongata mona mabala mona ntate thabothe mona mo diteng. Ntate Mira titi yena e teng mona le mmala se ntshwana ka tswa o ka tswa ile ka tswa mane ka tswa ba le tloga mme ke la jwale o thotse fela fela ke bona le tshwe maemo a lo dimo a se ditotwa ya motho a fetola tsa ena fetola le malo a lo dimo o ka sa go tshwana le boemo ba lehodimo ba mogotong kapa qacha ba re qacha o ka tswa seng o nyaka le tso nahana hore taba di nepaitse ya ga ha o khutlela ka tlung fela wa fumana pula e sentsena wa mo tseba a ho tla ntse ma toposhi medi mosounyane ka marangrang ka mona go go dumedise ha ile ke amorata ya morata e re dimela se ai le masopa nkopane na o nahana gore ka nna ba ntate hlaho ke hona santsane a phuthulla dipompong. Jale tsikere eno e ka nna ba e ngata haholo e ka nna ya mohlola ebe ha ana finyella kwano. Ya ba ba di le nemo di ka mothusa o da buke ka mo bule le nyema o da se kolo ni mana le se le bolai a bitsa makolane le bona ka re ya go ile wa ga go dawo ka yo na le ju ya re di a re dia ka mahlo tate re di shebe gore na e be ka jeno ba ka lebella dife ba ga pila o ya boraro ha re ka ke ba ka kena o tso ntate Leboha Malefane wa Thaba Bosiu ha Jobo Maseru o re rangwana e Teboha Malefane o tshwatlile difenstere tsa ntlo ya lapeng le ya kgwebo mamati le ho fothola pompo ka la boraro la beke ena a tseka hore o na le tokelo ha butua hae ya ileng a hlokahala ka selemo sa 2018 ka hona a fumane karolo ya lefa ebe o no itse le fa le teng tate Teanye ebe o no itse le teng ale ke re ona ile bona ni go tshanda hore aga iteka kapa bale mofu o na ana le thipe e ngata ho le hore bana bana ba ja tsa butwi ba ntshia fela ya ka uko yo bombo na le na ora da ya le ba setjhaba sa Tsieng ha le swetsa mogotlong se fumane setopo sa lesea ka ntlwaneng na ke setopo ntate Teanye apa ka tla utlwa le teng
ka la bonela beke ena ho rialo morena Molete Leswetsa ya re mosadi ya se lahletseng o hlokometswe ke kgaitsedi ya hae yeo itseng hae mo botsa hore na o tsang twaneng a re yeo a kgaohane le yena mosadi o tlaleha a iphile dimenyane ka mora ho utlwa hore setjhaba sentse se mo batla hai ha o tla o thola re na o kenana le nna ka mabaka a feng ha ke tlile ntwaneng re tla boela ntate re utlwa hore na boitlhopho ke bofe bakeng sa monyakwe wa hosane dade ke ba big 6 ntate ba ipitsa ka lebitso la Senyesemane ba ipitsa ka lebitso la Senyesemane ba re ke big 6 wa tseba ha ke potela mona ke mathela ka mona ka ke elellwa mona hore ka nna yaba o ke o nno qoqa le morena Ntsane ka mo hore a ememe meemo ha ke tsebe hore na o ka re ke ka mona ka mokgotlong o ke o tsitsinye morena Ntsane fela hore a eme meemo ge tle ha o khutla mono ke dumela tla be re qetile ka pa o tla hlaka nqena ke o bone Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona e 13 re ya ho reng ya botshelela ntumelle fela re tle re tswe le mona wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re tle re tsebe ho bona hore taba tsa rona di tsamaya hantle ka tswa ntate Teanyo o batla o rata taba tse tsamayang hantle o rata taba tse tsamayang hantle ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lone ese mona boledi o etsa la ka tsona mo jana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudile ha ka e be o gwetse ka nke keteng le mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se le mo ya se sebeletsa mo office merero ya naga ntlafatso lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka le babizitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boebedi diterekeng tsotlhe tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo ke re setsa re mo Africa FM re kopa ya moelwa ha go tshwana na ba letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika e re ha wa bothabothe a sapotetse ka nqena ke mathe ka lebelo fa ke qase matsatsa re tle re bone hore na re hokana jwang le ntate Molete Leswetsa dade Molete re putsalatso kwano ya mo Afrika ntate ra wa moela nano la nyaka fatana Mapholaneng o kae Malethwaneng Malethwaneng tsieng o kae mosadi eo ke ngwana e mo kae eo ya agetsweng ka toileteng ka hora borobong ya o seng ka pa bosibu ya re ha qeta ntate una belela ale ko nga mo una haga da utela ale ko era kama wani la kitu amo kala ka tere ki le kopo le ke mefuta e mo ya lesenke
le pay Francis ya 25 oh payili anda jale ha qeta ba o motshela o mo agela hona ka ntlwaneng ka yona go mo tsana mo ra ditsi mo mo dula ka ga ka mo ke mo theo ka mo jale o hlokometswe ke mang tate hore o ntsa etsa ditaba tsa mofuta o hlokometswe ke ya hae mo mang le mo ba ona a itse mo ai na lo ka hele ke mo ke mo tlere ke hanki ke mo ke a hela to a ka le ga ba ga mo na ya ba ya go ga tu hela go ke ga tlere ke nga mo wala go ga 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 mo mo mai mo a kwa ya ho na mo a di ga mo na he mo mo ko hawana le nna mo o na sa batle batho ba atamelang pela hae a ka ba dilemo di kae mosadi o mashome a mararo a motse o mong a be o hlaka e nngwe o bile o mogamme oh nako e o le ntshang le elellwa hore e ka nna ya ba o mogamme nkgo ye yona e ne e atleile go kena ka moo oh o na a getse setotswana sena ka mono se le jwalo jwale le elellwa ha le se le hlahloba hore e ka nna ya ba o bile a mogama nako e mo ntshang ha ba mmuso wa le pemana re a e bona le bona mo a bua bo nne a khona bona ke o no mogamme mo na mo na e bontate le setso anda jwale o re ke ngwana wa hae wa bokae ba bone ba bararo bona ba ntse ba phela ba be nda ile mo na e kai tsokalenga ena o na hlokahale ka lefu la tlholeho je tsokalenga ya mo fela ha na mo ba ha re ke re tla tabeng ena ntate ho re na mosadi e o ne o monna o kae monna wa hae o mosebetsing Afrika Borwa o qetetse hae ne monna yo e sale aya o ntate mona mo ketso tsena a di etsahalang hona teng ke lapeng mo a tswallwang teng kapa ke bohadi ba hae na e bontate o ne le boloka mme wa hae be ke fetileng e ka la 15 jwale o baleile kapa bale ba a ileng a ba tebela ke bona ba elellwang hore ka nna ba baleile kapa o baleile nakong eo setjhaba se phallang
bana ba lo ya fela mkhulu yaba o etsala ba bana ba mogosi ka mo ga motse bjale yaba wa ba nyamella ha o ba ya mo ka bole o o itse taba tsa di etsetse ka hore a borobong ya nda o kgutletse ka tlunning bana go yona e ba bile ena mo bona ga o fela ba ya bole o ya ha a nyamela o bitela la o ya lo ya ki o nyamela ha le tsebe na o ile kae a le tsebe na o ile ya o ba ile ka o ba la ko o ka ya ga ki pelaelwa ke hore o entse ketso ye hobaneng ke la ngwane mo tswa monna wa ga e mo ndi ke dira e dira nanda oh e ka nna ya ba ke yona pelaelo eo ya lona ya tsira ga mo ka le la oh ebile o lelapa le yena ke mothala ntlo e le hore o ne a tlile fela o tla boloka mme wa hae kapa gale a ne a gutli lenyalong a tsira la boloka mme wa hae mo ta kwa ho mo ta ya ta se la mo ka buira ora ko ko ta mo ga ga kana mo yanda ndere mo wana o mo ke sa tsebo le ka ga o dira dinthaga bana ba kae bona ai ke ai ke a bana ba hae o na tlile le bona lefung kapa bona ba kwa ha bontata bona una tsile la mo ga kwa le nya ngwana ya moholo a ka ba dilemo di kae lele oh leshome le motsomo yanda sepolesa se itseng dipole ga se tsaya mo ndere ntsha mo mo koleke bukanga a to na ke mo thola jwa no ga mo mo tholang ke ke dinda yanda yanda de vai ke mo dino a mo dino ta ila dino dino aya mo nda mo landa ke mang motho yo ntseng le mo batla muriye ikwa moriye mang muriye ikwa na bo sari wa ga ke a ke utlwe mabitswana muriye ikwa Thekwane na bo sari wa ga ke lebeta ontate da ki ye kita umma ne ku so o itse o kae mo ija yo ko ara ko ke le kgatlo ya pele a etsa ketso tsa mofuta o ya ya ti oh ya manga a ntate re le buile kapa utlwa ka ona le taba e setseng ndade utlwa ka ona le taba e re sile ditabeng tseng ndade utlwa ka ona le taba e re sile ditabeng tseng a ndade ko hora ndele ko ngada ku pa dia sala ku le mo dwa lo para thola ndele ba pa ona ai ontate ai le seale e ne le motho nngwe ni ku tsanya ontate amo kai mo dola ke wa ya e ne le seale le shahlileng ni a ke ye ku mo bona mo go nda ya hantle ya ke ku go go le ba mo ya ka wa sa ka no ga ka no ba e bontate uwalunda jale le se le se bolokile se bolokile ta de la ni ka mo go kana kwa ni ku ta wa re a leboha ntate ba le bua
Mameri wa putsalatso ya mo Afrika ke se ke batla ntate Teanye fela mona hona jwale ke utlwa hore na ebe ntate Teanye utlwa ka ke butsitse dipotso kaofela kapa hona le letho le salletseng morao se ke batla ntate Teanye fela hona jwale re tseba ho shapa pera ke o bona wena nthuseng Elizabeth Kwetle o re che basadi ba bang he ba khopo ke o bona le wena kekeletso o re kgeleng ha ile Mmakatleho Phera ena o re ha utlwi ntate mme ke utlwa ka ba bang ba mo utlwile phihle Mmakatleho wa botha bothi ade now ntso mametse tje mametse ntate o le sa le shahlileng hakalo o re hele Kore le seale le tlhakalo la moshanyana o banna modimo nda ile mosadi yo la dikwa a o thona sa batle ba atamelang pela ntlwana fela ba ta ba se ke ndile ba marafana yena demo o so nkile mang o marafana o le bua malefane ere re ba hopotsa fela ntate hanyane o re le bua malefane wa thaba bosibu ha jwa ba maseru o re rangwana wa hae bo ho malefane o tshwatlile defense tsa ntlo ya lelapeng le kgwebo a ntate re tswela pele le yena yanda la bommele bohanga wa moela putsalatsong ya Maafrika Sale ntate ke ne ke kopile hore ka hore mme o tempela ka ke kopa ke mo fe phone le mama le Malefane ke na monga le lapantang re to bua le mme mang Mama Alice Malefane re ya mokopa go ntate wa ka ra wa moela hlammelo wena le nano la nyaka fatane ka jeno ntate yeo ya tshwatlile defense tere o amana jwang lena ke mo ina wa mofu monna wa ka ntate Thabiso Malefane ke ngwana wa mmangwane wa mosadi wa bobedi ha ntate ile wa mosadi e moholo oho ntate di kamano tsa lona di jwang he hobane vele ke utlwa ka ke lelapa le leng empa e mong a hlahole leholo e mong a hlahole lenyenyane di kamano tsa rona ntate ha di ntle ho hang ho tloa bophelong ba ntate Thabiso ntate ho fihlela hona jwale di sengwa ke eng di kamano tseng di kamano tsena di sentse ke lefa ntate leo la nkgono mme wa ntate le la ntate a tsetseng ntate Thabiso di seng kamanta hona mono o re ke lefa la mang nkgono a di sileng mme wa ntate ya tsetseng ntate Thabiso o ne a sietse ntate Thabiso lefa kapa o ne a sietse ke ditloholo tsa hae o la a fa ntate Thabiso lefa la hae e le mojalefa wa hae a ba a ngola fatshe le leloko a ka phela ntate ntate jale le ntate o na ana le dithepa tsa hae le mosadi wa hae e moholo e le mme Thabiso Malefane le mme Mankone jalo ka hae la a kena o na ntse a sebeditse e le mosadi e monyane wa ntate Nthofela Soldata Malefane ntate ha re tle mona mo jwale ntate Teboho a qetellang a tshwatla lapeng moo empa pele re kena tabeng eo ke elellwa hore hora ke ya botshelela wa bothabothe re fetele ka dipapatsong e tle ra re gutla mme a tlo re hlalosetsa hore na jwale ntate ena o tshwatlile lapeng moo jwang mamedi hodi mahlo hantle hora ke ya botshelela ntumelle ke tswele mona ke motho ya ngata mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe
ngwagwa a bo mpolella ona ho etsana eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account ho bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. He mona mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona boledi o etsa la ka tsona mo jana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudile ga ka e be o gwetse ka eng geteng le mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se le mo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga ntlafatso lo matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitsholo ba hao wena ke ba fumana kwa letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba mamedi metsotso e mmedi ka moragora ya botshelela re hatela pele wa botabote na ba ntse ba le teng baeti ba hao ha re hatele pele ntate wa bana taba tsa go tšhaka jwale ke re ke sheba mona le mona ha ke sa bona hantle o bone ngwana ya reng ha tšhakile be wa qamaka a hopotse gore na le ntho a ka e fumanang pele ke a qamaka ka mona ke bone letho empa re hatele pele ntate Mama Alice ntate wa ka ntse ke le teng o re ntate Teboho Malefane ena jwale o ho tshwatla ho le selinki ya dikgato difeng ntate ke la ka fumana mohala ka nne a sebetsang shopong lapeng mono a hirileng gore ntate Teboho Malefane o ntse a tshwatla mono lapeng mme ke la ka nka dikgato tsa gore ebe re ya tsamaya ga a qeta a bolela gore ebile o ntse a tshwatla le lapeng godimo moo re phelang teng moo ke seng ke bile ke tlohile ke le lapeng mona Masego gobane taba ena ntate ha e qale hana jwale ka di-20 ka la 26 kgweding ya Phupu ba ile ba mfutuhela bo ausi ba hae le moragadi wa bana ba ka ha e ka ba ya sejetsa ka ke seponesa sa Thaba Bosibu ntate le sa flight 1 ka nako yeno ya kgwedi yeno ya Phupu hana jwale maobane ke ha a boetse a kgutla hape a lo tshata difestere tse neng tse di setse a di tshata ntlo kaofela a qokola le pompo le mane shopong o godile pompo ntate na ka mora hore taba ena le ise sepoleseng pele e ne le pele ha ne le isitse ne le ha o etsala ba ene le ha bo khaitsedi tsa hae ba mfutuetse la temono go na le mabitla ka hara jarete ya ngwetsi ya bo bona le ngwana wa le bana ba gae jole re la ka ba patela ka hara jarete ntate ke nako e ba fubantseng ba patela ka hara majarete ya ba ke fumana boseng ho so beuwe lehlabathe le seteng ntate wa ka go botsa hore na ho etsahala eng ka hara jarete lapeng ke sa bolellwa ya ba ke moo dikgaitsedi tsa ntate Thabiso ke re nna ke batla go tseba mono ba na le tokelo ke ha bo bona kaka ya bona ile a hla gona mono ntate ya ba go mfutuela ha bona ba ntabolela digesi e ba ke ba hlalosetsa hore mono ha se ha mme Mathabiso ha se ha mme Mankone ke ha mme Alice le ntate Diphapang ke haka bona ha bana ha bo bona mme wa bona ha ba itse ha bo bona ke ha ba tla qala ho tshwatla di-first ntate ke kgetho la bobedi a botuna tlo di qetela
le mamati o na re o a tjhatla a hanne fela ba ke mamati a thata ntate ya ntate o di le madi kae ena ntate abuti o le madi 45 o na le lelapa ya ntate o na le lelapa tshela ha ke sa tsebe hantle hore na ba ntse ba dula moo ba ke batho be re seng re sa kopane ho hang go ba taba ya rona le bona e tlile mo funda tse Thabiso a sa phela o le se le sa kopane ho hang ntate ho hang le lapeng mono ke ne ke itse ha ke sa hloka ha ba ntse ba kene jwale ha ona bonnete ba hore na ebe ba o ntsa o tsebana le lelapa ya ntate o na le mosadi le bana ba bane be ke ba tsebang yale ena ya maobane o itse o itlalile sepoleseng ya ntate ke la ka e tlaleha seponeseng ka mme Mampho a founele maponesa a Mazinoko ya ba bolela hore ga bana koloi ene le ha ke tloa Maseru ba ntse ke wa ka nne jole ke batla motho a tla sala le yena ha re fihla Thaba Bosibu re fihlile e se le ka shalane e kgolo e fumana a se a tjhatlile ebile a le siyo ke fuwe monyenyetsi ke mme Mampho Sefudi e leng a ntseng a sebetsa shopo mono lapeng ka jeno sile sa fihla sepolesa ya ntate tsatsing lena ba fihlile ka nnete re sebeditse ka toka ntate le ha yena ba sa mo fumana ka lapeng ka mono ka ha bonne ka mo a dulang ka teng fela pompo ba e fumane a nantsa e sebedisa ho tjhatla ka yona ntate ona sebedisa pompo ona sebedisa yona pompo ye wa e fututseng ka paifing ya ntate yona pompo ena e fututseng ho thiki yona nantsa e sebedisa batho ba mo boneng we o ba kile tshenyo e kae kannete ke tshenyo e kgolo ntate o ba ditsentsweno e kgolo e ditestere dingata tse ding di kgolo kannete o di thatile ka ofela ga tsona ntate ba ne ba ile ba di phata ga itse di tsa hae pele ntse di setse yena o potipotile ntlo ka ofela ba wa ditšhaka ho thona thotse kapa o ne a ntse a bua kannete ho itse o na ntse a bua le ha ke la ka ba hlalosetsa gore ha ke batle o tseba gona o na ntse a reng ho itse o na ntse a bua kannete puo tse seng monate ya ntate ha ditaba di le tjena he o bona ka ho ka tswa ka lefelegalo ke bona tsela le khalo le tsweng ka lona ntate leo ke le sebeleditseng ka flight wane hana jane e le nepahetseng ntate wa ka hobane ba ntshibile tseleng ke ne ke se ke tla mo Afrika mme ka fetela go bona ke mona mo ke fihlileng ka thusa hang ba wa ga fitisha le maponesa ho ya Thaba Bosibu ho ya bona ketso ene e entse mono ke ntate Teboho Malefane ba fetela ka moreneng ke mona mo ba fumaneng hore lapeng mono mo a dulang go botse fela ha a yo ntate lapeng mono ke ha ka ntate ke na le ditokelo tsohle tsa lapeng ke na le dikahlolo le ntate Thabiso o hlokaetsana le kahlolo ke ahloletse hore ke lapeng ha ka ntate batho bana ntate e leng ntate Matsala o ne le ntate wa dikgwebo ntate Thabiso pele a hlokahala le nna re la ka adela bana bana beso ba babedi ba bashanyana e mong re la ga mo fa sekantshing e mong ga mo fa matebele ntate hantse a tlhaka tjena ga ga ikaba ka thipa yohle ba ntate o na iseng ena ya ntseng a le tshwatlela le ena le ile la mo abela ho kae ntlo ntate re mo abetse ntlo mo ne le mo fa setsa fela kapa o no sontso na le ntlo le tse ntate ine le kgwebo jale e mohlotse di ba ithatlile selentse e pikeng wa isheba ntate e tsamaya tselengnyane ya kgale ya pele ntlokgolo ya ntate selentse thako ntse ka lerako ba abutwa ha o la ka e lokisa empa ya mosola ntse re mo file kgwebo sekantshing matebeleng ntate e seng ile mofu le yena e le hore le hoja e ne e le lona ba abetsweng le bile lena le ditokomane tsohle empa le ile la bo hopola
ntate re la ka ba gopola gore ke bana ba ntate wa rona ntate sepolesa se tshepisitse ho tlosa leotoneng ba le thusitse hona tsatsing lena ntate ba qadile ho sebetsa tsatsing lena ntate ka nnete ke kgotsofetse ntate wa bothabo ke mo ya nwang wana ntate ebile ke ngaka le thuela ke ngaka ntate ke ngaka e sa tswa lefehlong hoba o na itse ka ena kgwedi ena ha a thata o tlo hloma tente fela lapeng mono lapeng mo o phaka ho llama ba ngana ntse ngaru ho na le ntate a ntseng a dula e ke mo sileng ntate ke ntate wa motseng mono fela a ntse a itilela ka ntlong e nngwe ka thoko jale tshebe o mo diletse maobane ke fumane ntate eno a sa thutile ke ntate Masofa yesa mo tebetse wona maobane pele a ptshwatla ke la ka utlwa jalo ntate o mo diletse ntate ke fumane nna ntse a qetela thepa ya hae sa lena jale ka nnete le nna ke file ntate ha se mo nka bang ka re ke nka hlotse ke dula ho latela hore ha hona letho le nepaetseng fela thepa ya ka yohle ntse le ka hara ntlong man ntate utlwa ka o na le mo re sileng wa bothabo wa tse ka nne o sa itse mme re lebohile o tla nne o re fe re tla nne re tatae le wena re utlwe ho rena ebe o fumana tshireletsego jwang le ho rena ebe eo ho tla qetellwa a fumane mme na sepolesa se tla sebetsa jwang ha se se mo fumane ka nnete ke leboha phuthalatso haholo ntate hoba le yona e sebeditse haholo ntate ho tloha maobane ha e sa le ntse ba thusana le yena ausi leboha ha re ntse re batla mokgwa ho ya thaba bosibu ntate ke lebohile haholo ntate modimo wa lehlohonolo-fatshe baratuwa ba ka re a leboha mme le wena bolokeha ke a leboha ntate wa bothabo ke a temoge tate mamedi metsotso e 13 ka mora hora ya bokae ha e se e 13 ka mora hora ya botshelela ntumelle ke tswele mono dila ka bohelwa ke mago tsela e teng ho buseletsa kganya e ka ba ka kgomo lejo la lebitla or the financial security that comes with Jabula Funeral Cover Income Benefit. The monthly income that covers everyday living expenses, restores the family dignity and living standard for up to 5 years. Ditsiane tsena tsa kgwedi le kgwedi e tla ba segopotso sa lerato la hao ho bona ka mehla. LNIG Hollard ka tswa le rona. SMS qatso to 32100. mamedi ke khutla jalo metsotso e le 14 ka mora hora ya botshelela re ketle ke khutle kutlo ho rena ibe ntate Tianyi wa bothabo re ha ele mona e kara ausi le boa o ntsa le teng mona ketle ke tswele mona ketle ke tswele mona ha ile mona ausi le boa ngantse a le teng sile boa ka marandrang ka mo ke a bona wena Thabang Sekwanyela mofuta ona bo mme o khopa ke mofuta o tibileng haholo ngwana ka ntlwaneng kgeleng ke Sekwanyela ka mona ka matsieng Thabatelle ha tsolo ke a bona le wena dumela ntate Tau ana mabitso a thata haholo ntate Tianyeng ke re Thabile Mathibedi ka Qutin se kantshing ke a le bona le lona bohle ba o rentseng re tsamaisana tsela ena le lona ka mo ka ho marandrang a rona a phutsala tso ke batla ho tswa le mona tsena na tla bona o sa bone hantle tsa makgoa wa bothabo ha ke sa mo fumana wena mo mamedi wa phutsala tso ya mo Afrika dumelle ke etse tjena
tsetsa serametau nomorong ya 64 ha ho letho 3 robedi robedi 4 re kgutlisa kgotso ya malapa re thusana ka moriana o tiisang mesifa ya botona bomme le lona ha re a le lebala re kgutlisa boitshepo ba lona re letsetse o kgathatswa ke serame sa masapo diphio seso o na le bolebadi ye la batswadi rekelang bana ba lona di-memory boostara tloho le wena re o thuse re se re thusitse ba bangata mamedi ntate Pitso Thuthu o kopa mang kapa mang ya ka tholang ditokomane tsa hae tse kenyeletsang lengolo la ho qhoba public le dikarete tsa dibanka tsa mabitso a Pitso Thuthu tse lahlehileng dipakeng tsa Pitseng le Halesiamo ka hare ho sepatjhe se Sesotho ho mo letsetsa nomorong ya 58 4 pedi 4 kapa 625 ha ho letho 5 wa botabote ntate ya morena ntate re hle re tswela pele le morena morena wa ka ra wa maela phutselatsong ya Maafrika lenaneo Kenya ka fatane ntate le bua mogolo wa ka ntate ke tlhonthelona ba tsamaisi le mo ka bela tsalo ba ya tsalo ba followa morena wa ka re ke re utlwe ka ho wena hore na ditaba tse tsa lelapa la Malefane ke ditaba tseo ofisi ya eno e kileng ya di sebetsa mme di sebeditse jwang ho fihlela maobane ha ho utlwahala jwale ntate Tebo a se a bile a tshwatlile lapeng mo ke a leboha ntate ditaba tsena tsa ka bolo ka Malefane mogolo wa ka ke di fumana ka ga puso ka mona ha ke fihla di ne tsa sebetswa ke mo fumadi Malebe pele yale nna ka nnete ke kene ho tsona nako eo ho sontso ho sebetsana le taba ya hore ba bote kgotso empa se ditswa ka mapotleng ntate ha o sheba o bona ka bothata bo kae hore lelapa le bope kgotso ntate nna ke bona ke sa bone bothata ba lelapa la ka fa fo ke mpa ke bona le batho ke tlo go ka tshwarelo ka hore ke re batho ke ha ke ke tla ke boikgomoso ka po ke boikakaso boikgomoso a ile hore e mong ha ba tlo ikokobeletsa e mong o bua lo ntate kapa e mong le ale tla go nna la bo tate ke bo Malefane mogolo wa ntate ntate Che re utlwa hore se hle di le matsohong a sepolesa mme ke dumela ha di se le mona wena o ntso o na le letho le o ntsong o hopotse le lekgotla la hao hore o ka tswa ka legalo lefe kapa e hlile o hlile o ditlwella matsohong a sepolesa mogolo wa ka ke na le tumelo hore ke tla ho di tlohela matsohong a sepolesa hobane ba teng e hlile ke taba tse hana go ya moruting tate ntate empa bo itshwaro bo jwang ofisi ya hao ntle le hore ebe o tla sebetsana le tsena fela ba e batle ba bona ba lehlakorele le hore la sukudisa ka ditaba tse ding motseng moo ntate ba ka ditaba tse di empa ke bone ho tsona ba sina le kganyengata ke bone ba na le ga go tsona tsena tsa lelapa lena la ntate Thabiso le madi ntate ntate o santsa qadile o sebetsa ntate Tebo ha re utlwa hore o sa ke motšholoko ka se motšholoko ke dithuela ntate ha ke go bone ka o tla o sebetsa empa matsatsi a o feta mona ke ne ka utlwa a go sana le motšholoko le ena ke ipotsa hore na ile ke hona ha santsa sebetsa ha etsa jwalo mogolo wa
morena wa ka o utlwa ka wa bothabo na le ho setseng ha go tsena morena la detse bo ke mo gantse e mo bua ha ka ba tsena mo ka bo bua morena ya monna o busa maramo ke de mara ntate ha go mona e mo tla ya mpa di jone ba yo busa ka go motse go busa ke mo tla go tsaya mo bolo wa ka empa ke bone ka ke mo tla ana le pele e bohloko o bona ka e tswalwa ke mpelo e bohloko morena wa ka ntate wa tseba ka tshebo ya ka e popolang ke bona ka ntate tshebo ke mo fasa a sa ba tlo di utlwisisa ba de mo sia ya ba tla bona na ba ne ba go tsele mo tla mo khalela empa wa le na ga go tsawe na ba tla go ya ka ha hanza fata ka bo ya ne ke le teng ke tsa lo ya mo temo ya lo hanza e tsa ya ntate ya ba ke ka go hato ba ke founela ka mapolising ka mona ka thaba botsi morena wa ka ntate nna ke mo founetse wa le ponetsa a bontsha gore o tla dipitiso tsa bogolo ka hae o ba le bona ba ile ba sebetsa ba bona tsemo teng morena wa ka re lebohile haholo ntate wa bothaboti ka mona ka ho 21 date mamedi wa phutsalatso ya Afrika re ke bone he tawana Mothebeswane o re ke thaba bosibu mona taba tsena ke di utlwile he mafa etsa ntho tse thata ebile di a swabisa Joseph Ramolobedi ya ka re ka thola lehlakore la mosadi enwa hore ena ya belaelwa mpolaong ya ngwana a lesea la hae re ke re mamela hore na ke bothata bo hokae tatete ba o hloka tlhabollo ke dikotsi eo a tshontswalo manadile ha bola ditaba le entse mekutu yohle ya ho fumana ntatete boho Malefane empa hale ya mofumano empa he tseba moholo wa ka ntatete bo Malefane le ha bola ditaba le ntse le o buletse mamati o ka kena he ka mo ka le ha kwela ditaba ra utlwa hore na ebe wena o di beya jwalo go utlwe mona ho etsala bang khotso na le ba ndade ha o le pa fara ba ke le phandle ke mo go o ndade mang ke phandle so le mona di ha tsina le mona halte ya ndade le sona Pari ke ta go kula she le le phasane le le tsire ka mo so le mo ke dina le ga le le tsela dina na ha le report ka nna yo ya ba re sa le le go go ba isa ba ka mo so wa nda di so ha ba ka ba le bona ba tsedi ba ra le mo go tsenda le dinyale la fa ke le qeta o tlola go jalo nda le phasana le dia ndate ba tla hlakwana ba tle ba re thuse ke a le wa senda thusa ntate le sole ka le dinyane leo la hae la Fariki le phatshwana le qetang ho tlola mong ka nna le la utlwa bona ha o sheba boemo ba le hodimo ntate wa bothaboti mo sa tshwere ka thata hai ke le ka o qamaka mona ntate ke re ke bone na hona le letho le nka o sadisang lona morao hai ha ke bone ntle le haeba mahlwana ka ha sa bona hantle ke a sheba ke re ke a penya ntate ke a kwana le kwana ke bone letho ntate o ba bolelle o wena ho etsahala jwang ke ka botse mona ga ke ngari taba a bula la so mpa tsona ke a nka ya ngola no ke humane ya a tlo go ngamana ya go bedi taka le ngi hoko ka go bota ta lo da ku ka po ka mari pa di ni ngata ka mo ya ka tsela nne a o le do pedi sane
hlano engwane efeng e ya uthanda mazo hayi ntate etala neta ke le ka utlwa ntate le ka o tang ho bohloko go be kwana Sentobia ha ho ntšhafatswe mangolo ya nala ka lori wao mono mo teng wena wa imelwa ha di ba ya le tse hela go kwaro ga go la ka hola ka lori wao bye tate Mabedi dumela Di la ga bona ka nyano ntate tse disa ke monna tshwenye ile ntate ke ba sari ba bela lwa ka o gama masi ya lona wa bolaya ke se di pele go ke tsamela wa tsaba ntate hore ba ke ba itse mola o re mosadi hae ba go bona ga jula gamme ngwana ka bona mo bolaya le yena bolawe o bane ke ba witsa ne hlena ka o tsara ga se mo kwa matso wa bona bono a o ndi mo bolaya ntate ke a le bo tate Mamedi metsotso ya rona e mashima mabedi ya metso e supileng ka morago ra botshelela dumela Kilo e sela le bosibu pokoto motsai ka la bo tate ya ke sna kgetsa re piteng lanta yandale ke ga tanta tete anya ka mo bitang ka teng wena wa kala o mmisa wa bothabuti ena o wa pitse yandale o ke ga thaka wa ditshilo o tate ditshilo o tate ka le nna ke tshwenya ke nne na mo khotlo ga nteng ke pin na di ha kana ati ntena ya basadi le bananyana bana ba gamang bana ba etsa ke tse madi ha kana ka le ke ne ka morao ka ba tshaba ka tsela e nngwe go ke tsa molao o ile tate dumela so aka ntate kin da din dala mala ka wala ngena ka thabara magana ka mong ai ko na wala kinna kwanda di ke dala ba le ya ke da mo kwanda di kan ni ke bula ho ko ti se do mo le wa bula mbana wa ba belaelwa ai ba belaelwa ka belaelwa ka ya bana ta di ba ya ma twani ai ko na nda wa ga ni di mo la ko mo yo bin janya le nyana yo bin jika fule le nyana haike mele mo ba jona le na na ipa ka lo hanga ka to a sa itefella ke re aka itefella nda wa ko pa ka lo a ka ba itefella o hang a fule mo ba jona le di ale ka mo ga ka bo lo fichella a tshetse ko ba a ka itefella o hanga ke a le bantate thank you dad khotsom Tanya jero. ntate On kawo la wera nguru da. Wera ya meraela. ata Ana zara ka dai zeta ma o banyana mu. O ne ti ara ya ni. Ahora mu dira ra mu tsiba. Ke ra wi jo na mu tsi. Ne rin tere mo ba. Le ke se tara ga mera ina ya mo hanya ti. Ye hana o e bende. le batla o le kwa Basotho reng o a hlanghang bana se mo ngwana mme letse ko re letse reng ke lona ha ngwana mme e pheta hape mela wena se le tsina go ni le melao ya mesenya kgethollo kwana le bokulu ne ke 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 motho o itsa dira ana o ntsenya o ra di ke mmatele ke mo ba jwale motho a na etsa molao wa jwale e se re ka diraela a ka ta kwa matsong a bona no ha ona nnete mo ile tse le mo bona o ke yena ntsa re tlwapela ka mona wa nsitisa wa a se mo ngwana ha o ka ta o nya ke ha o sa le tira ke jwale re diraela eng ngwana o phela o ntse ke tsina jwale re mo ba tsere pela dikopo le za merao ge mo ba tsere pela dikopo le za matamo wa o ka le la hape ke so se mo fokuzina wana mme o lo re ke kotulo ya mosa e jala nga ga mo era selemo ka po me senya Christmas
ke nako ya kotulo se o tlo di bala di le ngata ya le batate nako ya kotulo ena se nna ke lo ya Keresemase ke le tsena khulele go ye Keresemase le mona tya ka le o rate nngwe hape o tlile ntate a khotsa ga ke so bone se a le shahlileng a ka Babedi wa Putsalatso ya Maafrika hle re sebeditse nna le wena mo re sebeditseng hona teng lenaneo leo re neng re le ka hare ho lona ke Nyaka Fatane e re ke tswele mona ka nnete le nna nomoro ya ka ke 64 ha ho le 3 ha ya botabote ele 4 ha ho le 2 5 ha re be le re kopane hape wa mammananeo ke sithela ba le hakwela ditaba